E ātete ana a Ngāti Whātua ki Kaipara ki te whakapikinga o nā reiti hei utu i te pūnaha parakāinga ki Ōmangawhai. Kei te pakaru nā pūkoro o te kaunihera ā-rohe i te nama mō taua pūnaha, he 35 miriona tāra te nui. Kei te raki o Whaitua o Mangawhai i te tāone nui o Tāmaki Makaurau. Anei a Raiha Johns me ngā whakamahuki. Kua hawa ngā tāngata o Kaipara ki te pikinga o ngā reiti ki to rātou takiwā. Kino, kotahi ana te kupu mō ērā atu āhuatanga kino. Ā, pouria tonu, aroha tonu ki te hunga kore mahi, te hunga whai pīnihana. O ngā Māori katoa e noho ana ki tēnei takiwā o Kaipara, he 11% e noho mahi kore ana. Kua heke iho ngā reiti ki roto o Mangawhai mā te 15%, heoi anō rā kua piki ngā reiti ki ērā atu wāhi o Kaipara. Ko te utu i te pūnaha parakaingaki o Mangawhai te take. Ko ngā tūtae me ngā para o te tahi atu, taka katoa mai anō ki runga ake a tātu katoa o te kaunihera, o te rohe o te kaunihera nei. Kua panaia te kaunihera nāna ngā reiti i whakapiki mā te 50% ki ētehi wāhi o Kaipara, i runga i ngā nama miriona tāra kāore anō kia utua. Ko te nuinga o aku kōrero, kua kite nei, kua rongo nei, mai anō rā ngā niupepa, mai anō rā ngā te pouaka hakaata, horekau noa kite i tētahi hui kua karangahia nei e rātou, Kia wānanga ai, kia whiriwhiri ai i wēnei tau take. Everyone should be able to take care of their own mess, you know, their own so. Yeah, no, pretty upset, but for me, I'm selling up anyway and I'm going to move a bit further closer to Auckland. Ka pōhiritia ngā kaikomihana hou o te Kaunihera o Kaipara a tērā wiki. Raiha Johns, Te Karere.